beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. You say, what a beautiful name it is. What a beautiful name it is. You say, Hi guys. Welcome to my YouTube channel. My name is Akumape, also known as Safe Magodi, also known as your favorite Magodi. We are on our way to PE. Turning Kung the phone. We're here for refreshment. Man. Sise Donenda. Sabamongo. Donenda ucho. Ufinapho kanene. Le garage. Le garage laba ngasenceba bayayazi. Sile garage yasenceba guys. We have 15 minutes yama ngebus. So yeah. We are on road Sipho 10 32. So we are going to a birthday party. Yeah, kasipho. Niyamazi long lo echata. Usipho emzele apha esuke eBhayi. Igame ngo. Siya eBhayi. Asport kaloku cela ubhuti sport. Okay. Asini. Lengiboyika ngemesibakabi. Ikhomba uba sithathile le phone sizoyifumana pha kuye ebhasi. Yo, ayinaba sofika ngo-12 guys eBhayi. Angikhathelanga ke. But ndingavuya ukuba ngayo eBhayi ngoku le bus. Ukuthi kanti banyanisile. Masihambeni guys. Ndiyolala ke mna ke the whole ntontoni. Let me show you our bus. Intercity Express. Let me show you my outfit. mirror, mirror, I see the truth. Every scar, every line, it's proof. Akusekho ndikuthi ngoku. Bekumandi ngoku. The time now is 12 o'clock. Just arrived in PE. Sipho doesn't turn 32. You want to sleep? Hey, yengo. So maybe even in the camera. Banana bedlula oh. Nabingenza. Yo. I'm just sleep. 10:32. Ikapa ya. Weather. Or stop and go. Yafika late kodwa yasebenzela mna. Ngovu late bye. Hayi, asamen oh. Asamen oh. Hey. Oh my God, it's her birthday, guys. Happy birthday. And then Gaypile. Yazi bengicimbi Uthe ngathi awukwazi kwa wena uzenza nje. Bengicimbi yadlala la video saze. Tom, happy birthday. Oh my God, bless you so much with many minutes. Oh man. Oh. Andikuthanda. Siqolise why wenza ipati yakho ngebirthday yenye intwana. Chinbo. Uthini? Can't elona qhita lebomvu nani. Hayi ndiyakwazi Awuyakwazi nami Uba? ni TikTok. Hayi kaloku mayelavi. Yi-content TikTok. creator mna ne. Yenza, So don't worry. yenza. Dum. Ah, ubani? Bambelela mngani wami sophumelela izwa ngami
ngendonge yethu sinikiwe sobuya kusasa ngamanye amandla oh Nkosi izwa imithandazo yabantwana bakho yehlisa umoya. Good morning. 10:32. Good morning. Ooh. Good morning. I woke up like this. Happy birthday, my girl. Happy birthday, my girl. Oh, guys. Guys, we're taking You a are bath. turning, she's turning 32 and you are turning 32. sit down, come on. All of us. Now I'm getting 23. I'm turning 32. I'm all 32 but tonight. Now I'm 32 is a big number this year. Yeah, it's a big number, Yeah. man. Because I'm your sister, I'm 9. Nyaka wethu, guys. Nyaka wethu. Guys, it's Salungisa. I'll show you when we are done. I also need to go to town to cut my dress. It's not long. It's very. Oh, and that's Oh, yes. very long. And so I need to cut it down. So I think by 7:30 so Puma and Zella, but it tailors as Vugan. But you know, those figure on 10. So imagine. Telling the put to call him first. Okay, at home. So when him drop a lot up, so kind of sit down, Papa. Papa, guys, let me sort out my dress now. Kuthiwa umsasazi uthengiwe ababelieve bandihlobene nabasasazi. Enkosi kakhulu umsasazi, thank you. Ugugile uba kwisoka apho lize ngaphambili. Ugugile. We are live, guys. We are live. But why singasivulelanga uka? And yes. Hayi kaloku makubone koso umhle. Ungakubonela la shiya li1. Hi guys. I am taking my dress to a tailor Kasana. So I'm hoping for the best. We are hoping for the best. We are waiting for a bolt ride. Singabiwa apa nokayana. Ozalwayo. Sit and driving in 1 minute. And 1 minute in don't buy 10 minutes. Hayi kunzima. Guys, let me check this bolt ne. Sihambe. Birthday girl. 5 minutes down. It's not my day. It's not my morning, guys. Makeup artist and share. I'm rushing. The party starts at 11. The time now is 10:30. We're gonna see. Thank you so much, Sima. So guess what? Bye. Yeah, let's go, guys, and do my face. Angaze ngigcwale the way ngigcwala ngakhona angaze ngithanda umuntu the way ngimthanda ngakhona Nhliziyo yami shaya kancane amehlo wakho ayangibulala ngiyasifela mina ngiyasifela thando lwakho
indaba awubheki ibheshu likhuluma indaba insizwa siphelele insizwa siphelele insizwa siphelele siphelele ngiyasifela mina ngiyasifela ngiyasifela uthando lwakho ngiyasifela mina ngiyasifela ngiyasifela kuthando lwakho. Hi guys. We're on our way. This is my makeup artist. Now go crusty, but look what she did here. Look what she did here. I don't know. Must be the show. Start there's new pictures. I feel like Ziana's the justice. Guys, we're on our way to the venue. Let's meet there. Oh, hi guys. And I met this one. Want to bugala my vlogs? And he told me, so he told me. Oh, yeah, Yes, true. So he told me. So I met a friend here. I have a friend here. Yeah, and I'm taking care of her. What if I'm not doing it? And you told me like me, Don't tell her that I'll take it. I'm doing it. McDonald's have big mahal. because guys, we are at the venue. We are at the venue. We are about to start. Baba, let me take a picture. Hi guys, let me show you the outfit of the day from my boutique, from my shop. So we are wearing this dress. Oh my god. We're wearing this dress. Hair from me, Zaza. From me, Kodalseko. So guys, yeah, this is the outfit of the day. But the theme was what? Was nude, shades of nude. Ne? The theme was shades of nude. So yeah, we came with nude. You were the word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful
gorgeous, guys. Welcome home. andizibulise omdala umagama ke umama wethu mina ni first born uSipho zemva kwami sawukhabe sitsho ke ngoba babe babini phakathi kwami naye khazange balungi waphiwa igama ke mtata kuba makafe naye noma kafe khawu bazilwela wathi yindawo namhlanje silapha lonto bengingayiqondi le bizawanje ngoba mina ndifumana i-invite njengabanye abantu ndiyayithunyelelwa ngixelelwa ndiyayithunyelelwa ndingayihoyi fulelwe ndifuna ndingayiphenduli umuntu ozoyithatha serious inkosikazi yam ndiyaye ebhayi hayi bo umntu njani imali ebhayi kaloku le nto lena iqali wakhe wayenza wakhe wayicelebrate kuso but zange sibizwe ngolu hlobo but ke ngoxa ndimbuza hayi bo fundi kwenzeka ntoni sizawusuka ngapha eGcuwa size ebhayi for i-birthday celebration webhuti mande phantsi kwemeko endehleleyo kwi-accident endaba kuyo ndaphantse ndabhubha ngoku ii-friends zam nee-colleagues ziphantse zathetha ngam ndingekho ngoku ndiqondile uba mandiorganize le event zizokwazi itshomi zam nee-colleagues zithethe nam ndisiva and nam ndiyayithanda ke loo ndawo ngoba ii-friends ezikaSipho bezizawufika mhlawumbi ekhaya singazi-welcome singabazi ngoku ndicinga uba ngoku yitshansi yoba sibazi ngokutsho bakhe nomama bakhe wonke umntu olapha so into ebangela sibe lapha ke yiloo nto kukubulela uThixo ngokuba emnike second chance ebomini and umnikile ngoba xa unojonga la accident yakhe bekufamba akasekho qha uThixo wasebenzisa amandla wakhe ndicela ke sicelebrate sonwabe kube mnandi amen Amen. Indlela endonwabe ngayo xa ihlabelayo undikhumbuza laa mini wayesixhela inkukhu usuke egxamesini asiba nombona wasiba neveji endonwabe ngelaa xesha like ndikhumbule kuntwana bam ngelaa xesha ahlabela le ngoma ndathi nakumama wethu guys thank you so much kubobo bengicule I think this is a song for today. I get Brand new from the shop.
uthathe MC. Hallelujah. Hallelujah. So does he Hallelujah. For the sake of the program. Amen. Okokuqala ngithatha ithuba ngokusithokokhulu that we will stand and acknowledge the presence of the Holy Spirit in this place. Hallelujah. Can we all acknowledge the presence Jesus. of the Holy Spirit in this place? Hallelujah. Xa ndifundiswa lenkosi, xa lithetha ngomoya ongcwele, lithi sisiqu sesithathu sobuthixo bukaThixo. Loo nto ke ithetha uba ngumntu xa isisiqu. Ithi xa ithetha ngaye, he deserves all the honor and all the glory that we give God the Father and God the Son. Umwele okhona endaweni zonke, ngamaxesha onke, we acknowledge his presence. Kule ndawo egameni likaYesu waseNazaretha, can we all celebrate the presence of the Lord? I greet you all in the wonderful and the powerful name of our Lord Jesus Christ. Isibuyisele kubeni phambi kobana kube khona eligama silinikiweyo elinamandla. Ube ngubani uYesu kuqala? Ube enguLizwi. That is why kuthiwa uzawuthiwa igama lobuntu elinguYesu ngoba wayekhona. Xa isehla phaa kuJoyina ithi uLizwi waba inyama waphila phakathi kwethu. Ndibulisa ke egameni lakhe uYesu ophilayo waseNazaretha. Ndibulisa uMagaba. Ndivuyela uba namhlanje ndifumene ihaka uMagaba emnandi. I want to thank you, woman of God, for giving birth to this girl, this woman. Ongumntwana wethu sonke sibambisene. Hallelujah. Xa ndithetha naye ndithi lo onguxenga, xa ndithi umama wakho ndithi lo onguxenga, ndizama umcacisela uba ngomphi because I know sibaninzi. Loo nto ithetha uba isifundisa into enintsi ngekhaya lakhe. Apha suka khona, we bless the Lord
for your life, ma. Siyambulela uThixo that He has ordered your steps so that you may be here nefamily yonke. Siyanithanda, siyanamkela. Ngaphandle kwenu uSiqo akekho. Sithanda usixolise thina ngoba kuqala namthanda nina. Akasiniki problems because uthandiwe. Kwingxaki umuntu ongakhambathanda. Noma ungenza ntoni uzama umthanda. Engakhamba lufumane uzakwenza nantoni na ezakwenza kube buhlungu abantu around him. Ngalo mzuzu ke ndithi enkosi Magaba nefamily yonke. Liphilile Nkosi linamandla sibonga ngalo bakhona bazophuma bephilile bakhona bazophuma bephendulwe bakhona bazophuma befumene amandla bakhona bazofumana bephuma befumene directions egameni likaThixo egameni likaYesu waseNazaretha. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kunamaxesha amabini ebomini bethu apho sithi sihamba sime sijonge ubomi bethu ukuba busihambise basibeka phi na. Eyokuqala siyayazi xa kuqala unyaka ngela xesha le-new year wonke umuntu ubeka i-full stop ahlala jonge ukuba usuke phi wazomaphi. Abanye babhale phansi resolutions zonyaka olandelayo. Xa ndijonge yesibini owona ixesha elibalulekileyo elibangela basime enyakeni lixesha lokuzalwa. Xa sijonge ixesha lokuzalwa siye sibone apho uThixo asisuse khona sibulele njenganamhlanje ngoba sizobulela into ebefanele ba asifumenanga esiyifumene ngesisa ekuthiwa yigrace. We are here to celebrate ubabalo lukaThixo ngenxa kabomi bobomi bukaSixolisi. Ndivumeleke ndithethe nge-Exodus. I-Exodus ithi incwadi yeBhayibhile xa ichaza it is getting out of. That is why uzawuva xa shumela sithi incwadi yemfuduko sithi incwadi yokusuka from glory to glory. Uthanda uMangcwele ngomhlele phansi uthi manditshintshe ndize kwi-Exodus benzoshumayela ngoJeremiah 1 verses 5 ndishumayele ngencwadi yeGenesis chapter 1 verses 27. But now uMangcwele uthi ngoku mandithethe inhliziyo yakhe. Hallelujah. Uthi kuMangcwele kunabantu that are getting out of slavery ngoba ngeli xesha lokubhala kwale ncwadi lixesha lokukhululeka kwabantwana baka-Israyeli bekhutshwa esandleni sikaFaro, isandla esingenalusini, isandla esingenambeko, isandla esingoyiki noThixo. God is going to raise people of your journey. Banjani abantu bohambo ithi incwadi yeBhayibhile people of your journey will walk with you. People of your journey will encourage you. People of your journey will empower you. Sekuphele awakwamandla ithi incwadi yeBhayibhile bakhangela uSawule wafikelela kwixesha lokunikezela. What he let us upon your life which is against the will of God shall prosper in the name of Jesus. You are the sunshine of your home. You are the sunshine of your glory. Blessed be the man who will find the woman that is found in the broken or
ixabiso elingabekwa etafuleni kuthiwe lizawulobola wena. Kodwa ke sifuna uyile ngegama likaYesu. Thank you, Holy Spirit of the living God. Uzuyazi ba okukona babacinezelayo, okukona bandayo, okukona baphangana nayo. Ay! The Holy Spirit has assigned me to do this, but I was worried about time. Hallelujah. The Holy Spirit has ordered me last night. He gave me words to utter. Pastor Bill Rascolis. Number 32. Number 32. It symbolizes growth. It symbolizes transformation. You will grow in every area of your life. God has spoken to you like He spoke with Abraham. Wasilizwe lakokwenu, wasi-comfort zone for the purpose of God. Uthi iintsikelelo zika-Abraham zezakho. Remember, the word of the Lord declares that Abraham walked wahamba noThixo engazazi uyaphi. Incwadi yaBhayibheli ithi every morning uzavuka alungise noSara alungise abazazi babayaphi kodwa bazi uThixo abahamba naye. Coming to eGqeberha not knowing uba uzentweni nangosowufikile kuyo zakwehlela izinto awanikezela. It was for the breakthrough of your family. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Worship. Uzohlabelela ingoma amagqwirha aphasalake. Uzohlabelela ingoma zichitha intlanganiso ngegama likaYesu. 32 years. Go and advance your career. Go back to school in Babylon. Who's in excess of? Hallelujah. Nani longa bakhona kule ndawo. What God has done empilweni kasixolisa uyenzile nakuwe. Kune sacrifices ozenzileyo. It is not only for ukuzukiseka kwakho, kodwa ukuzukiseka kukaYehova. What God has done empilweni kasixolisa ireceive nakweyakho. Ube ngumhlabelo ngithi ube yiseed wena wayilambewu yokuba kokwenu makwazeke yonke. Kukho abaphakathi kwenu abantu angazange kwabakho graduates kwaqala bona. Ubreake that generational curse. You carry that power in you. You are powerful. You are beautiful. You are highly favored. Uyathandwa nguThixo. Amen. Saved Makoti, no sis Noah's. Hallelujah.
zakho Yesu Hallelujah. Ningandoyiki ningayabhesa nizophela. Hallelujah. Ay hallelujah. Andimbantu amen. Hallelujah. Ayinto benosposa sendisententeni ngoba sasenizokhoza la hallelujah. Ngoba ngiyathanda ukuzwa. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuthoba khulu uthando bolisa uMagaba egameni lika sicela simqhwabele izandla Hallelujah. Hallelujah. Thando bolisa uApostle Xengana, thando bolisa uMakhumalo ngicela sibaqhwabele izandla. Hallelujah. Thando bolisa ifamily kaSixo yonke. Cela siqhwabele izandla bethunana. Hallelujah. Thando bolisa ihlobo zakhe, the colleagues and everyone. Ndiyanibulisa abazalwane egameni lika Yesu. Hallelujah. Abantu abakhonza nabo, everyone, we greeted in the name of Jesus. Okay. Demanded. Hallelujah. Amen. Okay. Igama lami ke ndingu-Achuma Feni. Hallelujah. And so uthanda kuseymakoti apha ke. Kodwa ke hallelujah. Kodwa ndingu-Achuma Feni. Ndingumakoti osemagqwashini. I'm also known as a Saint Makoti. Eyalithanda igama umnganami. Yebo. Hallelujah. Ndizothetha ngoSipho. I won't be long nangenxa yexesha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nibona ngicula kangani? Nivile ngicula kamandi? Oh yes. Because He is good. And His mercies shall endure. Because He is good. And His mercies shall endure. Hallelujah. Bankala bemculweni. Hallelujah. Ndiyaziwe ekhaya mina ndintoli yilo kakhulu. Noba ngicula kulandli ngapha abuza umakhulu, awu kubantu yiloza kangaka. Kuthiwa nguNomlelo. Hallelujah. I met Sixo, I think it was 208. Yes, it was 208 eGcuwa. Hallelujah. Sasindisententeni kaMakhumalo. Hallelujah.
And then ngangiyakwazi ukucula ke intombi iyathanda ukucula ke she can sing. Usixono ukuphuma ecaleni uzokufaka ekhini nje. She can sing, she can worship. Oh yes. Isho abantu xa worship nobuka umoya ingqondo. Hallelujah. Sakhonza ke eyeqala igroup ngani wami. Siyafika ebandleni. Waqala igroup ekuthiwa zi-angels. Hayi zazikhona i-angels. Cha wayidelela likhoyo. So wafuna yethu. And sasizibiza ngantoni Nkosi? But zazikhona i-angels zasenkonzweni. So they were teenagers. So sathatha kulaa group ye-teenagers. Umngane wathi asizukwazi ucula nabantu. Masiziqalele yini. Yes girl. Saqala ke yethu. Inaba sasibayi-4 nezinye itshomi zethu ezingekhoyo. I think uMessi is in Cape Town. Simane sike attend i-rehearsal. Ndiyazazi uba mna ndikwazi ucula. But ngoba itshomi yami iyathanda ukucula. So ndi-attende ke i-rehearsals. Ikhona ingoma esifundisayo nethi look at me. Hey! Andifake kwikhi. And answer my prayer. Ndicula kamandi apha kwilanduli. Ndicula kamandi apha kwi-rehearsals. Xa bundivile uba ikhona ingxaki guys kwasekwayareni mina esikolweni kwakuthiwa mandithule because babebona ndiyamthanda ukucula. So athi utitshala jonga keep quiet and then sizoya nawe ethweni uyocula uthini but umane uzibone zange ndakhutshe ekwayeni ngoba zange ndiyakhwaza xa ndibona abantu. Then ndiyafeyila safeyila thithi mali wesasicula kamani isikolo sam. So nje ndakhula naye into yokuyiloza. Hayi ke ndizodibana naye ebudaleni ke ngoku. Ndiyamthanda ukucula. Esacula ke nosiko. Look at me. Athi jonga mnganam wena sukhwaza. Yeah. Okay siko. Xa siphansi uculela appreciation kaBishop. Xa sipha ungakwazi uvela uculele phansi. Mna ndizavele ndikulande. Okay sivumelane ke. Okay siko. Ndiyakuva. Look at me ndisholo phansi ke apha kwi-rehearsals. And answer my prayers. Come a day, Sunday, appreciation. Sathiwa ngabantwana bakaBishop. Sabizwa ke. Ezayo ezantu. Awatsho uSixolo. Look at me. Andiyazi kwenzekani. Ngabona ndiceba nathi look at me. The mighty. Oh, madusi. Yo, zange ndikunjelwe. Yintoni ngokuzenzayo? Usitaza. Sodlula zi-angels ngoku. And then from then she taught me how to sing, how to worship. And then I so ndakwazi kanjalo ukucula. Hallelujah. Sifunda sonke ke ngithanda kakhulu intente. Ngithanda kakhulu inkonzo. So mna siye late enkonzweni kodwa kuyabhala. Come results. Bheke make xa ndithi report kutheni fail. Bheke ma inoba masikowinje because besiyaba sobabili. Hayi bo. Oh, yangibaleka masikoleni ndiyamleka. Stop the report. Usikwa. Nganam ndipasile siyashiya ku-grade 12. Uyandiya njani? Hayi tshomi ndipasile. Njalo bundisiwa ngwecaweni sithi andifuni ufunda. Undisecaweni wena xa ufika uziphaylete. Hayi tshomi thiyaxolisa. Kuzolunga nakuwe next year phinda. Hayi bosiko la mosakaziwo ndiyacela tshomi phinda. Ngaphinda naphinde phakamani sengasekho sesinyana. Hey, ndanyamana ngongatshintsha isikolo. Le ntombi imhlophe endihamba nayo isikolo sonke nzotiphi. Xa sendiyophinda eklasini yaqonda hayi manditshintshe isikolo because saziwa nge-SO kwasesikolweni. So ndizawucace ukuba mna khandikhathali. Ndayophinda isikolo and then from then noSixo siye kwaMagaba sitye inkukhu ndithi ndizawutya ithayi phaa kowabo yena atya umlenze. Oda jwalo yo sakhula kakuhle noSixo. From then bazalwane I think we have been sisters from then. Amen. From then andifuna uba mdeke. I can say a lot was taught. God, she is a good woman of God. Ungumntu omhle ngaphakathi nangaphandle. Obu-white bakubonayo, even her heart is like this. Yabona umsobo wakhe abuna spiritual abuna nix, inhliziyo yakhe injeyana. Sisakhula ayiqali ngoku.
like sisakhula. May God bless you, mama. Intanga yam ke we share yena uzala nge-5 mina ngizala nge-23 ngo-1993 so 2. Yes, so may God bless you, Ganam. May God give you all the desires of your heart. I love you so much. May God enlarge your territory. May God, man, I love you so much. Happy birthday. Happy birthday, Mafako. I love you so much. Thank you. Happy birthday, Mama. Lutho ke make bangcwele uvele mifane ndi friend kaStor. Wasemzini namju. Yes. Friend kaStor. Izinto zoyithetha ke ngoStor. Yo. Kakhulu. Besides ngoba friends. We are brothers. See brother and sister in Christ. Sisensiwe. So ke ukuhlangana kwami ke noStor sihlangana noStor eboardroom. Siqeshwa ke soyithiwe Aspen so sihlele eboardroom. So ndifike ke eboardroom kukho yena. So ndivile ngaye naye uvile ngam but zange sahlangana through ke imisebenzi yenkosi. So saqala ukudibana ke we exchanged numbers. But guys, we are coming to take pictures with one of Onika. Hi Onika, this is Mr. Nasang. The bills are special because you requested. We tried to call you but on phone, so I'm greeting you here, Onika. Love you so much. Love you. Love you. Love you from Zozo. Hi guys, we are waiting for round 2. Miss Party is going to change. To the second attire, son, 32 years, I dal. No, Asdal. So your ginger guys, we are waiting for her. Yeah, she's gonna come back faster. So yeah, guys, I'm just here to update you. Stay tuned. Uyafika. Niyambona kabilang? Nayazi usibani sebenza njani mina ne? Nayazi mina so. There's a fire within, not waiting for permission. Step up, stand out. The moment is yours. Own it, live it, wear your name bold. No scripts, no limits, your story's gold. Stand tall, be raw, let the world see. Power's not given, it's claimed, it's free. Pressure builds diamonds, so why hide?
Your edges cut, your flaws collide. Every misstep, every climb is the making of your prime. Feel the pulse, hear the beat, it's the rhythm of your feet. The world doesn't define your pace, you're the force they'll chase. Own it, live it, wear your name bold. No scripts, no limits, your story's gold. Stand tall, be raw, let the world Gonna get